Сӥзьыл гинэ татын кыр бусы вал. Одӥг но ӝыны толэзь куспын со кенерен котырскиз, ферма ӝутскиз. Лэсьтӥськисьёс чырмыт ужало, матысь арняосы гидэз лэсьтон ужъёс йылаз-пумаз вуозы. Ужаны лыктӥм кадь ук. Отдыхать тӥ ум лыктэ. Куазез кезьытэз но, тӧлыз но, ум кышкаське ни солэсь, нормально. Бергаськом. Выль Моньяын ужзэ мытӥз егит фермер Иван Халилов. Татын ыжъёсты вордозы, но чакланъёсыз бадӟымесь. На самом деле проект, он не узконаправленный, то есть это не только овцеводство. Есть такой спектр крестьянский, то есть это будет не просто какая-то ферма, а крестьянское хозяйство. То есть как было 200-300 лет назад у людей, как жили крестьяне, то есть здесь будут и куры, и козы, и лошади. Поэтому рабочих рук нужно будет достаточно много, то есть мы как минимум 15-20 рабочих мест только в первые 2 года мы предложим местному населению. Матысь дыре кенерен котыртэм пушкы мукет но юртъёс кылдозы: турын, бакча сиён возён интыос но мукет. Нош тулыс ини татчы 350 йыр ыжъёс интыяськозы, соосты Казахстанысь ваёзы. Скотину мы завезём, как только будет таять снег, чтобы пробивалась первая трава, чтобы минимизировать расходы на сено, то есть на закупочные корма. Все корма у нас экологически чистые, и их найти достаточно сложно, они дорогостоящие. Именно поэтому мы решили, что подождём месяц-полтора с завозом скотины, именно для того, чтобы вот минимизировать эти расходы. Фермерлэн валтӥсь малпанэз — вылӥ ӟечлыко, экологи чылкыт сиён-юон поттон. Валамон, 350 йыр ыжез 4 гектар вылын уд будэты. Соин ик фермер ватсаса ог 70 гектар бусыос басьтыны чакла. Солы пумит луэ интыысь гурт предприятие. СПК «Родина» ёросысь одӥгез азинлыко ужась возёс луэ. Татын 1460 сюро таза пудозы, отысь 600-эз кысконо скалъёс. Сомында пудоез сюдыны возёслэн аслаз музъемъёсыз уг тырмо. Соин ик гурт предприятие палэнын пудо сиён дасяно луэ. Со дуно усе. Гуртын фермер возёс кылдэмен «Родина» СПК-лы эшшо но секытгес луоз. Нош фермер катэн герӟаськем нокыӵе куронъёсты уг тӥя, ваньмыз катъя лэсьтӥське. Со сяна, мерлыко ужпумъёсты но сэрттыны-пертчыны чакла. Нокин янгыш ӧвӧл, нош югдур лэчыт. Ӧнерчиос чакламъя, со туала катрадлыклэн шекъёсыз. Туннэ та ужпумъя суд эскеронъёс кутскемын. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.